Ready, set, go. Go! Bugs! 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 Ito! Play, play! Uy! Ayun natin! Atakahin natin! Bugs! Ano bang? Bugs! Pwede din, huwag na gumanyan. Bugs! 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 Taslik lang! Bumulo lamay! Bugs! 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 Baka tapos na! Bugs! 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 Ikot! Ready, set. One, two pa! 1, 2, 3! Talo na! Tapos na, baka tapos na. Go! Sige pa! Pwede pa! Dapat natin kaya! Pagbibigyan na kita. Kaya ka na. Talo na ako! 1-1 na tayo. Pagbibigyan ulit kita. 2 ka na. Pagbigyan mo naman ako. Yun! Pagbibigyan kita. Ika na, pagbibigyan mo ako. Yun! 3. Ay, 4 na pala ako. Pagbibigyan kita. Ay, wala na 2. Pagbibigyan. 5 ka na. 5 ka na. Na, Gray. 2. Yeah! Oy, wala nang tulakan. Ganito na lang. Bugs! Bugs! Sakto! Wait lang. Sige. Sige! Bugs! Bugs! Ay! Sorry. Sorry. Okay. Kalaw. Konti. Pahinga muna. Sorry guys. Part bukas. Mamaya ulit. May masakit kay Joya. Mamaya ulit. May part 2 pa naman kami. Bye-bye ka na. Bye-bye ka na. Bye-bye. Bye-bye guys.